Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu sir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq, shiqbuir lawrma arsaq yarsaq ir jir-eu taef mae. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu sir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq, shiqbuir lawrma arsaq yarsaq ir jir-eu taef mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, cawqdeuq-anr aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur aer-eu garma pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr haw-eu daef-eu saflar, ngaq-anr dzaq-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuir lawrma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq yajawr le mae. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu sir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq, shiqbuir lawrma arsaq yarsaq ir jir-eu taef mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, cawqdeuq-anr aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur aer-eu garma pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr haw-eu daef-eu saflar, ngaq-anr dzaq-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuir lawrma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq yajawr le mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, Yawtsaq yawdawr hawr-eu daef-eu saflar, ngaq-anr ha dzanr-eu tsawrhaq dawqtawv. Shiqbuq lanma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq-anr yajawr le mae. Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq-anr yajawr le mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv deuq khawf, mqtav ghaqkhaer deuq Miqyaer-euq gar mr-eu garkawv mae. Nymq-mr yawqghaq navluf tiqkawv lof-aer dzawgeuf ma de. Heu-aq, aqkar arsaq saqgar taf-eu garkawv mae. Smrma saeqkhoeq-eu garkawv, yawqjeq majeq dawq-anr nae Yeqsur nae maeqnaeq-eu garkawv mae. Yeqsur heulof-aer maeqnaeq-eu mae. Miqyaer mirkhanq-aq, heulof-aer dur mae. Tsawrhaq tiq ghaq aqyawf-euq caer yar-anr caer siqyoeq yawmuiq saeqtaq-eu mae. Teughaq nae saeqtaq-eu caer yar-anr, teughaq-anr muir-eu tiq ghaq lar-awr, teughaq nae saeqtaq-eu caer yar-anr smrma saeqkhoeq ir-awr can-euq mae. Caer muiqlar-awr, ghovbymq ghovdov dovlar ngae, smrma khawf nawvlar taq-awr jav gar yaqkhav deuq yamawr ngae, yawsanr ghaq-anr, Nawr nawq-euq caer yar-anr caer siqyoeq yawmuiq taef-aer saeq-eu maqngeur lor. Aqjeq mirnae smrma daeflar-eu nga laer aerngae, ngaq-anr muir-eu tsawrhaq tiq ghaq navnae janrkhoeq ir-euq taef-a laer yawsanr ghaq aerngae, yaqkhav deuq yawsanr ghaq-anr aernaeq-eu, Tov-aer mar-iq, ngamaf smrma khoerdeuq-anr gheudzae ir ma de laer aerngae, yawsanr ghaq aer-eu, Teulof-aer taqjanr taqmof dzae ir siq. Bijav tawq. Nawmaf smrma-anr mof dzae ngae, caerbawr tiq bawr nav-anr ghawr dzae-iq-eu bawle. Teumirnae, teulof-aer bijav tawq, bidaef tawq. Caer myanlar-awr yaeq ngae yaeq tser ma. Caer yaeq derlar nar, smrma-anr jeqhuq yaeq tser jir-awr, arjanq yawmuiq-aer janq-awr baftaq-awr, miqdzaq-anr janpuiv jir ma. Smrma heudeuq lavluiv ghaq nar, caer deuq khawf yaeq jir-awr diq uiq jir nar, caer jir-anr pir-anr taq-awq laer ngar aernaeq ma laer yawsanr ghaq aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, caer yar-anr smrma saeqkhoeq-eu laer aer-eu yawjeq majeq dawq heudawq-eu dawqtsuif-aq, heulof-aer mae. Yeqsur aer-eu, Caer siqyoeq yawmuiq saeq-eu yawsanr khoerghaq-aq, ngar ma laer Yeqsur aer-eu mae. Caer yar-aq, mirtsaq heumir mae. Caer siqyoeq yawmuiq laer aer-eu dawqtsuif-aq, Miqyaer uvlanr-eu lafkhoer jawrluf-eu jan-eu Kalizaq deuq-anr aermawf-eu mae. Caer siqyoeq yawmuiq laer aer-eu mae. Smrma laer aer-eu dawqtsuif-aq, naef Saqdaq-euq zaqdeuq-anr aermawf mae. Yawsanr ghaq-anr muir-awr smrma saeqkhoeq-eu laer aer-eu dawqtsuif-aq, naef Saqdaq-anr aer-eu mae. Caer yaeq derlar-awr caer yaeq-eu laer aer-eu dawqtsuif-aq, mirtsaq heu arsaq saq-eu arnan-anr aer-eu mae. Yawsanr ghaq-euq zaqkhav caer yaeq-eu deuq-aq, mqtav ghaqkhaer deuq mae. Smrma-anr yaeq-awr miqdzaq keuqdzae-eu laer aer-eu dawqtsuif-aq, mirtsaq heu arsaq saq ngae nan-anr, Yeqsur-anr maqjan-eu deuq-anr yarkhaq darnaeq-awr, miqdzaq lanma-anr bafpuf anr gar aermawf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tiqnan-aq, marmar ni yapyeuf lar mae. Yeqsur aer-eu, Tiqnan keuvlar ngae, tsawrhaq-euq zaqyo-aq, aqyawf-euq mqtav ghaqkhaer-anr khaerghae lef-awr, aqcawq-anr bimr banq-eu deuq-anr hawr-eu, yawhaiq jeq mrmr-aer daef-eu tsawrhaq dawqtawvluf-anr, aqyawf uvlanr-eu lafkhoer nae bi yurdov-awr, siqbuir lanma-anr bi ir-eu mae. Teumirnae, siqbuir lanma-anr kharya ir-eu tsawrhaq yawqghaq navluf, yangoer saef, yanoeq shaqsaef-awr, yashaq yazanq saef lef taef-a. Aerkhawf, jan-eu mirnae kakhof-eu jeq ya-euq tsawrhaq deuq-aq, laqkhaq caertavni Aqda Miqyaer uvlanr-eu gar uvle keuv-awr, jawr keuvle-awr, nanrma lof-aer yawshaef bya taef-a. Naqbawr tsof-eu tsawrhaq narhaq-awq laer Yeqsur aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, mqtav ghaqkhaer yawbae ghaq darhae baw ngae, siqkeuq taq-euq hurlov khawr-eu miqdzaq mirtsaq khoertav gaqle-euq mae. Miqdzaq khoer nae mirtsaq smq bymr tiqbymr-anr khawr-eu, arbawr smq bymr tiqbymr nyoerjawf ni ghae-eu javguv javgav dawqtawvluf-anr khawf puivdzaq jir-euq mae. Mqtav ghaqkhaer nyiq ghaq tiq ghaq darhae baw ngae, miqdzaq dofluf-eu gawqjawq jawqma-anr dur-eu tiqjeq iqmalavshav smq bymr tiqbymr-anr siq bipyeuf ir-euq mae. Teumirnae, iqmalavshav lafkhoer daefluf-eu deuq smq bymr tiqbymr shir-euq mae. Lawqdeuq smq bymr tiqbymr khawf cawv ir-euq mae. Mqtav ghaqkhaer smr ghaq tiq ghaq darhae baw ngae, miqdzaq jaev bymr lof-aer dofluf-eu aqguir guirma tiqsiq mq-anr nae gale-awr, ircuf lawrbaq smq bymr tiqbymr-euq khoertav hawr-eu, ircuf irbyoe deuq-euq khoertav gadav-euq mae. Aqguir khoersiq-anr khaqjawf ni ghae-eu arbawr laer kur-eu mae. Ircuf smq bymr tiqbymr khawf, khaqjawf ni ghaelar-awr doflar-eu mirnae, tsawrhaq ghawqmyani shir-euq mae. Mqtav ghaqkhaer oeq ghaq tiq ghaq darkhae baw ngae, nanrma smq bymr tiqbymr, bala smq bymr tiqbymr hawr-eu aqguir smq bymr tiqbymr cawv ir-euq mirnae, khoerdeuq-euq yawshaef maqpar byani smq bymr tiqbymr yanrcuini pyeuf ir-euq mae. Nanrghanr smq bymr tiqbymr khawf, yawshaef maqbya-aer, uqcif smq bymr tiqbymr khawf khoerlof-aer pyeuf ir-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, mqtav ghaqkhaer deuq tiq ghaq sar-ir tiq ghaq darkhae baw ngae, tiqjeq sar-ir tiqjeq pyeuflar luf-eu garkawv deuq boftaq-euq mae. Miqyaer nuima tsaq-eu jeq tsawrhaqzaq-anr aerdov naeq-eu mae. Panmaeq naeq-eu mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 1, yawhuiq 1 yawnyir 1-anr khawrsher, Yeqsur Kali nae panmaeq naeq-eu deuq sanqbof heu taf-anr bofanr taq-euq mae. Ghawqmyanr maqghae-aer pyeuflar-eu deuq-euq garkawv aqyawf-euq zaqkhav deuq-anr bisiq bimawr-eu laer, Miqyaer aqyawf-anr khoerlof-aer panmaeq naeq-eu mae. Miqyaer Yorhaq-anr panmaeq naeq-eu heu aqdui-anr khawf bisiq-eu gharduq mae. Miqyaer aqdui-anr Jarlif lafkhoer hawngae heulof-aer bisiq laf-euq mae. Jan-eu Miqyaer-euq zaqdeuq shir ngae, mq-anr sheuqdav lef-eu mae. Lurkaf yawhuiq 16 yawnyir 12, yawhuiq 16 yawnyir 12-anr khawrsher, smrmuiq arnavni muiq khawf, maqjan-eu deuq shir nar, shaq-eu mirkhanq miqdzaq lanma-anr puv ir-awr yashaq saefle-eu mae. Maqjan-eu tsawrhaq deuq daef ngae daefpoeq nya khawf, shir nar shaqpoeq of-eu mae. Teumirnae, maqjan-eu tsawrhaq-euq arpoeq-aq, shaq-eu jeq of-eu taefmae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, jan-eu tsawrhaq deuq-aq, meuq meuq shuif Yeqlursaqlaeq meuq laer kur-eu gar yajawr ler mae. Yeqlursaqlaeq meuq khoermeuq-aq, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer tiqbyan anr-eu mae. Meuq khoermeuq-aq, huiqdui gordui dui-eu lanr jav-awr, lanrlanr khaeq 12 khaeq dan-eu mae. Lanrlanr khaeq khoer, 12 khaeq-anr mqtav ghaqkhaer tiq khaeq-anr tiq ghaq lof-eu mae. Lanr-euq larghov khoerdeuq-anr, Irsaqleqlav-euq arjeuq arca 12 ca-euq tsawrmyanr bofmyanq taq-euq mae. Aqdui Jarlif-anr yawmuiq paq-aer khawr nar, mqtav ghaqkhaer gar mr-eu arnavni mr-euq nga laer yasiq yamawr-eu mae. Aqdui bisiq nyani Jarlif aqdui-anr yawmuiq-aer maeqnaeq laf-eu mae. Mqtav ghaqkhaer-aq, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer naeq-aer gar mr-eu gar mawrlar-euq mae. Sanqpaq Yeqsur-aq, mqtav ghaqkhaer taf-aer huiqdzaeq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, mqtav ghaqkhaer gar aqjox-aer mr-eu nga laer aernar, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer naeq-aer gar mr-eu mae. Tiqnan-aq, mqtav ghaqkhaer tiq ghaq Pirlirpuv Saqmaqliv mirkhanq-anr gar mrluf gar oe-awr aernaeq le-euq, lafov paw ghovdov ir-awr, karshuif dae ga-anr lof ir-awq laer aernaeq-eu mae. Khoernar, Yawsanr Miqyaer Pirlirpuv-anr aernaeq-eu, Tsawrhaq tiq ghaq manq lavlawq-anr jiq-awr Jarlif guigui-aer ghoeqle luf mae. Nawr aqyawf-anr tanqpuq ir-awq laer aernaeq-awr, Pirlirpuv ghovdov ir-awr, karshuif dae ga-anr loq ir-euq mae. Ghaqkhaer yawhuiq 8 yawnyir 26. Yawhuiq 8 yawnyir 26-anr hawsher. Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer khawr-eu mqtav ghaqkhaer tiqkawv lof-aer gar mr-euq aqdui-anr byacaevni siqlar mawrlar-euq mae. Mqtav ghaqkhaer Pirlirpuv-anr khoergar khoertu ir laer aernaeq nar, Miqyaer-euq dawq maeqni Yawsanr Miqyaer toeqmaeq naeq-eu mae. Ghaqkhaer yawhuiq 10 yawnyir 3 hawr-eu 6. Yawhuiq 10 yawnyir 3 hawr-eu 6 lafkhoer hawsher. Heu tsanr-aq, mqtav ghaqkhaer Gawqneqlir jawrgar oe-awr, Gawqneqlir-or laer aerngae, Sanqpaq-or, aqjeq ngar heugar jawr ma laer aerngae, mqtav ghaqkhaer aer-eu, Nawq-euq guiqlanq shardawq-anr Miqyaer narhaq geuf-awr nawq-anr noeqkeuv luf mae. Beqtuvluv-anr bi kur laq ir-awq. Aqyawf-aq, Yurbeq meuq-anr jawr mae laer aernaeq-eu mae. Ghaqkhaer yawhuiq 10 yawnyir 19 hawr-eu 20, yawhuiq 10 yawnyir 19 hawr-eu 20 lafkhoer parhaw sher. Heu tsanr-aq, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer Beqtuvluv-anr Gawqneqlir jawrgar ler-awq laer aernaeq le-euq mae. Beqtuvluv yawsanr lafkhoer bimawr laf-eu gar sharnoeq luf ngae, Yawsanr Miqyaer aqyawf-anr aernaeq-eu, Tsawrhaq smr ghaq nawq-anr sharpov luf mae. Tur-awr yafka ir-awq. Khoerjeq heujeq laer maqshar noeq-aer, aqyawfmaf naeq-aer le-awq. Aqjeq mirnae aernar, ngaq nae aqyawfmaf-anr nawr jawrgar bi oe-euq ma laer aernaeq-eu mae. Khoermirnae, Beqtuvluv tur-awr yafka le-awr, aqyawfmaf naeq-aer dawq ngaeqcawq-awr, Gawqneqlir jawrgar lar-euq mae. Beqtuvluv aqyawfmaf-anr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeqnaeq ngae, aqyawfmaf jawrluf-eu nymr nyaelar-awr, khoergar jawrluf-eu deuq yawqghaq navluf khoertav Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer jawr urle-euq mae. Teumirnae, Jarlif heudeuq-anr parhaw ngae khawf, Yawsanr Miqyaer khawr-eu mqtav ghaqkhaer tiqkawv lof-aer gar mr-euq gar parya mawr-eu ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, mqtav ghaqkhaer aqjox-aer ghae ta laer, Heqbyaer yawhuiq 1 yawnyir 2, yawhuiq 1 yawnyir 2 lafkhoer aqdui-anr yawmuiq-aer ghovshaw nyani, mqtav ghaqkhaer khawr-eu Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv maeqnaeq laf-eu mae. Yeqsur-aq, mqtav ghaqkhaer maqngeur-a. Yeqsur-aq, Miqyaer-euq zaqyo mae. Yeqsur nae mqtav ghaqkhaer-anr bae-euq mae. Mqtav ghaqkhaer-aq, Miqyaer maqngeur-a. Mawrlar ngae tsawrhaq-anr dur khawf, tsawrhaq maqngeur-a. Miqyaer-anr maqsiq nya-eu deuq-anr khawf bimawr nya mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, mqtav ghaqkhaer aqdui-anr aqjox-aer taf-eu ta. Heulof-aer mae. Miqyaer-anr jan-awr kakhof-eu jeq ya-euq tsawrhaq deuq-aq, Miqyaer-euq jeqbir of-eu tsawrhaq pyeuflar-euq mae. Teumirnae, mqtav ghaqkhaer deuq-aq, dawqtawvluf kakhof-eu jeqbir of-eu deuq-euq gharduq gar bimr-eu laer Miqyaer nae tserdov taq-euq yawsanr deuq pyeuf-eu mae. Teumirnae, aqdui-anr cawba-eu mqtav ghaqkhaer deuq armyavni jawr ta laer aernar, maqgui jircoer ni jawr-eu mae. Maqgui jircoer-eu mqtav ghaqkhaer deuq aqgar jawr ta laer aernar, mqtav Miqyaer jawrduq Yeqlursaqlaeq meuq-anr jawr-eu mae. Kakhof-eu jeq yani laeqhmq gar cawba-eu deuq pyeuf-eu mae. Teumirnae, arhuba jawr-eu deuq-anr cawba-awr gar mrnaeq-eu lof-aer, iqnan jawrluf-eu jan-eu Kalizaq deuq-anr khawf cawba-awr gar mrluf mae. Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer deuq-aq, Miqyaer-euq baoq uqmov jawrluf mae. Aqdui tsawrhaqzaq deuq khawf, Miqyaer-euq baoq uqmov jawrluf nga laq laer aqdui-anr hawluf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawr khawf Miqyaer-euq baoq uqmov yawmuiq-aer jawrluf ma laq? Yawmuiq-aer maqjawr nar, mqtav ghaqkhaer aqdui-anr maqcawba nya-a. Yaqkov yawhuiq 4 yawnyir 7, yawhuiq 4 yawnyir 7 lafkhoer aer-eu, Miqyaer uvlanr-eu lafkhoer yawmuiq-aer jawr-awr, naef Saqdaq-anr lavcoeq-awq. Aqyawf nawmaf jawrgar nae caevdov ghae taef-a. Miqyaer-euq baoq uqmov jawr-euq tsawrhaq heudeuq mae. Heudeuq narhaq geuf-eu lafkhoer lawr-euq saer-euq mae. Tiq ghaq Aqbyaqhaq mae. Irtsav lawrnaeq-eu lafkhoer Miqyaer-euq baoq uqmov jawr-awr narhaq geuf-eu siqlar mawrlar-euq mae. Nyiq ghaq tiq ghaq sanqpaq Daqbir mae. Poeqdui dui-eu jeq lawrnaeq-eu mae. Smr ghaq tiq ghaq Zaqkaqlir yawshawr jeq dofdamq-awr lawrnaeq-eu mae. Oeq ghaq tiq ghaq Gawqneqlir mae. Heudeuq-aq, Miqyaer-euq baoq uqmov jawr-eu mae. Gawqneqlir-aq, Miqyaer-anr uqduq tanq-awr, yawzeu yawr baw-eu yaer-euq aqyuif tiq ghaq mae. Aqyawf aqcawq-anr gaqnaeq-awr, aqmyanluf Miqyaer-anr guiqlanq sharluf mae. Tiqnan-aq, uqcif uqtaw paw yawsanr lafkhoer mqtav ghaqkhaer tiq ghaq-anr mawr-euq mae. Mqtav ghaqkhaer khoerghaq Gawqneqlir-anr aernaeq-eu, Nawq-euq guiqlanq shardawq hawr-eu gamq naeq-eu jeq Miqyaer maeqshi keuvlar-awr aqyawf noeqkeuv luf mae laer aernaeq le-euq mae. Aqbyaqhaq khawf, Lawrtaq jawr-eu meuq-eu gharduq shar ngae, Miqyaer aq jov-aer aer-eu nga. Miqyaer Aqbyaqhaq-anr aernaeq-eu, Sawrdoq meuq hawr-eu Gawrmawrlav meuq guvlar paq-aer ghae-eu jeq aertaq-euq ghawqmyani jav mae. Teumirnae, aqyawfmaf iqbax huiqdui dui mae laer aernaeq-eu mae. Teumirnae, Aqbyaqhaq Lawrtaq jawr-eu meuq-eu gharduq tanqsar ngae, Miqyaer maqnar hageuf-a. Lawrtaq paeqyaq mayaq taef-aer sheuqdov naeq-awr, Gawrmawrlav meuq Sawrdoq meuq-anr mq-anr nae miqdzaq bi gale-awr bipuiv dzaq jir-euq mae. Aerkhawf, Lawrtaq-euq miqyaq narkhan nanrghof ghof haw-euq mirnae, shaqdeuq hawr-ir-eu pyeuf-ir-euq mae. Nawr paeqyaq meuq-anr nae irdov nar, nanrghof maqghof hawni irghae-iq de laer aernaeq-eu khawf, maqnar hageuf-eu mirnae mae. Lawrtaq hawr-eu aqyawf-euq aqbur nyiq bur taef-aer buq-ir-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Aqbyaqhaq Lawrtaq jawr-eu Sawrdoq meuq maqbi lavcawv ni Miqyaer-anr tanqsar-euq khawf, yawtsaq yawdawr tsawrhaq Lawrtaq paeqyaq maqngeur nar, tiq ghaq maqjawr-eu mirnae, Miqyaer maqnar hageuf naeq nya-a. Teumirnae, Lawrtaq paeqyaq taef-aer sheuqdov naeq-awr, mq-anr nae miqdzaq bi gale-awr, meuq nyiq meuq luf-anr miqdzaq nae bipuiv dzaq jir-eu mae. Heugar hawngae, aqdui khawf Miqyaer-anr guiqlanq shar-eu, aqdui nae kharshar-euq jeq dawqtawvluf yanya-eu maqngeur-a. Miqyaer nuima maqtsaq nuikhanr maqshir nar, kharshar kharya ya-eu maqngeur-a. Aqdui guiqlanq shar ngae, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq pyeuf ngar laq laer maqshar noeq ni shar nar, sharlaeq nya mae. Teumirnae, Miqyaer maqhageuf-a. Aqcawq-euq gharduq shar-eu maqaer, yawqha gharduq maqaer, yawqjir gharduq maqaer, geur-eu jeq shar nar, yanya taef-a. Uqshoe aer dzeur laf-eu deuq noeqtaq ma laq. Mqtav ghaqkhaer deuq-aq, aqdui-anr aqjeq taf ta. Miqyaer mqtav ghaqkhaer deuq aqjeq-eu gharduq baetaq ta. Jan-eu Kalizaq deuq kakhof-eu jeqbir ya-euq deuq gharduq gar bimr-eu laer mae. Ngaq-euq khoertav muiq-eu Miqyaer, ngaq-euq khoertav muiq-eu Sanqpaq, nawq-euq tsawrmyanr-anr aqmyanluf ngar jaceuq ma. Ngaq-euq dawqpae dzaw-eu Miqyaer, ngaq lof dzaeq-anr bif-eu Sanqpaq, nawq-euq tsawrmyanr-anr aqmyanluf ngar jaceuq ma. Sanqpaq Miqyaer, nawq-euq ghoer gar-eu dzae maqaer jircoer. jaceuq ma. Sanqpaq Miqyaer, nawr-euq ghoer gar-eu jeq maqaer jircoer, maqguiq jircoer-a. Nawq-euq guiqlanq ngar khoertav aqmyanluf maqpov maqpaq larni javluf mae. Sanqpaq Miqyaer, nawr-euq ghoer gar-eu jeq maqaer jircoer, maqguiq jircoer-a. Nawq-euq guiqlanq ngar khoertav aqmyanluf maqpov maqpaq larni javluf mae. Nawq-euq guiqlanq ngar khoertav aqmyanluf maqpov maqpaq larni javluf mae. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu sir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq shiqbuir lawrma arsaq yarsaq ir jir-eu taef mae. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu sir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq shiqbuir lawrma arsaq yarsaq ir jir-eu taef mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, cawqdeuq-anr aernaeq nya. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saqngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Shiqbuir lawrma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-eu jawrduq-eu yajawr